Niin, kui nüüd punased 39 nii-öelda baasilepingutega tulid Eestisse, esimene asi, üks esimesi oli kogu Sillamäe piirkond kinni panna ja hakati kiiresti taastama eelmine aasta maha põletatud kombinaadioonel. No ei olnud kummalgi riigil veel aatomipommi. Aga üritati. No hea küll. Kui Saksal 41 peale tuli, ei jõudnud punased Sillamäel kõik õhku lasta, jäid järele seadmed, jäid hooned, mille peale sakslane kohe kiiresti kaks sõjavangilaagrit ehitas, tööjõudurabaslasi kõik täiustada. Sest Saksamaal endal teatavasti eriti uraanivarust ei olnud, aga uurimine käis kui kurat. Ja nii on nüüd teada, esimest aatompommi ei lõhatud mitte Nevadas, Los Alamoses, 16. juulil 45, vaid Saksamaal juhtis seda selline märkamatu mees, kes oli küll tuntud, võrratu eksperimentaator, organisaator, aga teadlasena mitte eriti. Kurt Taimer, kellel olid kõik volitused. Esimene aatompomm lõhati Rügeni saarel 23. septembril 1944. Teine 3. märtsil Türingeni lähedal, kus oli tehtud esimene inimeksperiment. 600 vangi oli traadiga seotud lähedal olevate puude külge, et näha selle kiirguse mõju, kõige valguse ja radiatsiooni mõju inimkehale. Ja oligi selline asi, panni kohe kiiresti peale sõda, peale 44. kiiresti tööd käima, sest venelasse luure töötas tegelikult päris hästi. Ja ma usun, et abielupaar Julius ja Ethel Rosenbergid olid oma elektritoolid väga ausalt välja teeninud. Nii et kui 49. aasta oktoobris lõhati esimene Nõukogude Liidu aatompomm. Noh, see oli 4 aastat hiljem. Aga esimesed 28 Nõukogude Liidu aatompommi olid valmistatud Sillamäel rikastatud uraanist. Mille pärast hoiti Tallinna lähedal Maardus järel karjääri, fosforiidi karjääri. Varud olid ammendunud. Selle Maardu keemiakombinaadi punane rebasaba hõljus tihti peale tuulega linna poole, haises kui kurat. Aga iga kuu läksid eri veokiga 3 seadenas konteinerit uraaniga, õigemini kiltkivist rikastatuga, läksid Sillamäele rikastuskombinaati. Euroopa Liit maksab tohutut raha, et Sillamäel seda kõike, nüüd seda jäätmeid kinnimata kuidagi moodi ohutuks teha. Ei nõuda, ei räägitud loomulikult sellest mitte midagi. Aga nüüd võtame järgmise asja. Kui ma enne ütlesin, et koos magnetiidiga on Jõhvi all ka tsinki. Tsinki on ka Pärnu kandis, Sindi kandis ja päris korralikult, mis oli teada juba üleilmise sajandi lõpus. Aga võtame nüüd järgmise maavara. Võtame paekivi. Ja küll aastakümned on räägitud, et ohtlikud raute veod läbivad Tallinna linna, et aeg oleks teha ümber sõit. Hea küll, no Rae vald Tallinna lähedal vaidleb vastu, ei taha ümber sõitu, ei taha see rauteed. Aga nüüd tahevad peale paekivi kuningad, mis
kui raevalt ei taha, teeme läbi kose. Ise ehitame, ise maksame kinni. Ei huvita need paekuningaid, tohala nõiakaev. Ei huvita neid 29 maalust jõge. Nemad lubavad, mis see loeb, et nad tule 2000 alla jääb see. Noh, aga me ehitame ümber betoon, müüri, maale, sügava, 10 meetrit paneme. Aga sellega pannakse kinni mitte sadade, vaid tuhandete külakaevude kõik vesi. Aga kus see tuleb, kedagi ei huvita. Aga kuhu läheb see meeletu paekivi kogus? Oi, see on strateegiline materjal. Nõukogude ajal oli strateegiline materjal, nagu kuulutati, ka puuvill. Tänu millele Araali merd peaaegu enam ei ole. Sest kogu vesi läks Uus-Pekimaal puuvilla põldudele. Vatt tehtud puuvillast. Strateegiline materjal. Ei olnud tampakseid või midagi taolisi. Naisterahvas läks apteeki. Sinna oleks võinud kohe ehitamisel eri värvi kividest laduda. Vatti ei ole ja ei tule ka. Aga miks seda ei räägitud? Tõesti strateegiline materjal. Puuvill on ju peatooraine suitsuta püsirohu ja tahke raketikütuse tootmisel. No hea küll, tuleme nüüd tagasi jälle selle Nabala kandi ja kõige selle tuhala nõia kaevu juurde. Urmas sisaks siin on valmis püssiga vastu minema. Aivar Pohlak kose asevalla paneb korje valgirju. Aga sellest on vähe. Lõppude lõpuks, kuhu jääb see või kuhu läheb see kaevandud paekivi? See viiakse ju otse ilusast ja ringiga takistuseta ümber Tallinna Paldiskisse, Euroopasse. Selle asemel, et võtta Kirde-Eestis kasutusele need samad kasutult seisvad mäed, täis paekivi. Inimesed, mõelge selle peale. Kardan, et on aeg teha uus, kas laule või mingisugune revolutsioon.